Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца Кадыров Рамзанца цхьана сурт тӀехь хьо нисваларх жоп ло шена, аьлла Украинан премьер-министро Шмыгаль Дениса шен гӀовс волчу Уруский Олеге. Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташкахь хӀоттийначу дуьненаюкъарчу тӀеман техникан гайтамехь Уруский Кадыров цхьаьна вогӀуш даьккхина сурт хьалхо Фейсбукерчу шен аккаунтехь зорбане даьккхинера Шмыгаля, Уруский Олегера маса жоп тоьху ас аьлла бух яздина. Гайтам вовшахтоьхначийн протокол бахьана долуш нисвеллера ша Кадыров цхьаьна сурт тӀехь аьлла жоп деллера вице-премьеро. Цо бахарехь, гайтам схьабевллачу официал церемонехь даьккхина сурт ду иза. Церемони йолалучу юкъанна официал делегацин куьйгалхой дӀасахӀиттор барам вовшахтоьхначийн карахь дара. Элпийн могӀарехь дӀахӀиттийнера тхо, яздира Урускис Фейсбукехь. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца шен цкъа а уьйр хилла а яц, я хир ю ала меттиг а бац аьлла тӀе а тухуш. БӀе ца болар Украинан ледаралла а гойтуш санна, цхьана а пачхьалкхан я агрессор лоручу мехкан векалх къехкар нийса ца хета суна аьлла дӀахьедина Урускис. ГӀалгӀайчоьнан Магас шахьарахь муьлш бу ца хуучу наха йицйина шайн махка еанчу зудчунна а, цуьнан хӀусамдена а, цул тӀаьхьа церан машенна герзаш диттина. Хаамийн гӀирсаша яздарехь, юьйцург ю кхечу махкара еана гоьяьлла палтузург. Мальсаговн цӀарахчу урамехь тӀекӀелдинчу цӀенна герга веана хилла машенахь масех стаг. Долийна къамел девне дирзина церан. Зорбанаша яздарехь, зуламна бехке хила тарло холумчалла лелочу нахаца къийсам латточу боламан декъашхой. Хопкинс Джона университетан сайтехь зорбане яьккхинчу статистикаца, Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь коронавирусах беллачу нехан терахь ах миллионе гӀоьртина. Дуьненан хьалхарчу а, шолгӀачу а тӀемашкахь а, Вьетнамехь хиллачу тӀамехь эгначул дукха бу цигахь коронавирусан уьнах белларш, билгалдаьккхина Американ хаамийн гӀирсаша. Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь уьнах велла 500 эзар сов дархо. Коронавирусан ун даьлла а, цунах белла а нах дукха хиларца хьалхарчу меттигехь ю Америка. Ковид-19 пандеми яьржичхьана пачхьалкхехь цомгуш хилла 28 миллион сов стаг. ШолгӀачу меттигехь ю ХӀиндойчоь, цигахь 11 миллион стагана вирус кхетта. Бразили ю кхоалгӀачу меттигехь, 10 миллионал сов вахархочунца къаьстина цигахь ун. БоьалгӀачу могӀарехь Оьрсийчоь ю, 4 миллион сов стаг ву ун даьлла цигахь пандеми яьржичхьана. ТӀаьххьарчу хаамашца, доллу дуьненахь коронавирус юкъа яьлчхьана, цуьнан унах чекхваьлла 119 миллион стаг. Ткъа кхелхина оцу заманчохь 2 миллион ах миллион герга дархо.